Nini chwrairok kabui tongkha. Kiphilwi phaidi. Jekhane tong phano nwng phaidi. Ang nono naising tongo. Tini tangwi chwngno ringna nangkha takhuk? O, tini norokno ringnani abo kok wngkhai ani nokhungni kaisa problem wngmani bagwi norokno ringmani ta. Tam problem? Problem khe abo hai, ani wife, ani bihik, miya 9tani digio bung bank o thangnai hinmani tabuk kiphilwi phaiya. Hingkhai tabuk ekdin pura kakha phaiya. Yang yang joto khobor najak phaiya. Tabuk khe ani chwrairok khai kabui tongkha ta. Aboni bagwi norokno. Khorok bwswk tongo chwrai? Ani chwrairok khai khoroknwi. Bwswk class o pori tongo? Kaisa wngkhai class 4, kaisa wngkhai KG 1 o. Acha, omono twi nwng kunu PS o DDN da khaikha? Ang abo miya khlaijak, abo receipt copy bo PS o khlaijak. Tamni uansuk je nini bwrwi agi rogo kunu amtwi hai khe nwng bai walai sulai rok atwi rok wngjak de? Abo hai le kwrwi chwng age bungle age kisa misa tongo, o Bengaluru thangnai, abo rok sabo ta. Bengaluru thangnai. Logi mobile rok de to? Mobile bini loge kwrwi. Bo bai kok salai man rok tei hai kwrwi tongo tei hai. Abo hai rok. Kwrwi tong. Abo hai rok emne le kwrwi no. Acha. Hwnkhe nwng tamni uansuk je nini bwrwi tabuk miya ongkhormani tabuk phaiya, tam bo jaga thangkhana rok hinwi uansuk nini bwkrasong nok khe bo jaga? Ani bwkrasongni nok khai Kochusora, Wangbari. Ambasani? Ambasa. Nwng aro yang kwrwi kwrwngkha? Ang yang joto kwrwngjak, ani joto bwkrajwk bai kwrwngjak. Hwnkhe ani joto aro je tongmani joto kwrwngjak, kisa pho phaiya hin sao. Phaiya hin sao. Nwng miya kwrwngmani? Miya kwrwngmani. Tini pho kwrwngjak phungo uko hayo. Tamni uansuk nini bwrwi boro thangkhana hinwi rogo uansuk? Agele bo sajak Bengaluru kisa misa thangnani hin sajak bo. Abo ang uansukmani Bengaluru de thangkha. Ang le abo hai le uansukya. Jodi nini bwrwi no tabuk, nini jephano lukurok nugwi tongkha khe, tamo kok sanani kwrwngmani? O, ang lukurokno kisa kok kwcharo. Mane ani bwrwino jodi nukkhai, ani chwrai kwnwi tongo, chwng songsar kaham khlaimani. Nogo kiphil phainani haida. Bisi bisi kakha nukhung thangmani nini logi songwi? 15 bosor kakha. 15 bosor kakha. Kwcharo bo abo hai patimung rok kunu dini yakho? Yakho. Tai kebo rok bai halok kwrwngwi kok abo hai rok kunu dano. Abo kebo bai. Abo kwrwi ani. Kwrwi. Nini logi, nini bwrwi ni mung khe? Dipali Halam. Nini khe? Bijoy Halam. Nini kami boro? Tokisora, PS khe ne. Hugra bwrwi khai bini boyos umor 12 bosor, class 4 o porijak, English medium o. Kuchuk khai class 1 o. KG 1, KG 1. Buma tabuk nukhungo kwrwi mani chwrai rok bwtwi hai khe choli? Is bro. Kamang kamang tong tabuk. Tabuk tongo. Nwng khe tamo khaikha? Bujiya. Nwng khe tamo samung rok khaikha? O, ang khe bebsa khlaio. Tok rok tano. Nok ani sal porti nogo se kwrwi. Yang yang bebsa khlaio ta. Acha, nwng ta lukurok tamo kok kwchana muchung? Abono jodi abo ani hikno nukhai, ano information rithong, ano janok thong ta. Nini phone da tong? Ani phone tongo. Phone number kisa sadi. 7628997950. Abo number o norok joto phone khlai mano. Nini nokni borok nini wife no nwng tamo kok kwchana muchung? Ani wife no kwcharnani muchung khai nwng je sakhano pho tong di, nini chwrai rok kabui tongkha, kiphilwi phai di. Jekhane tong phano. Jekhane tong phano nwng phai di. Ang nono naising tongo. Nwng yachak nai na phai khe?